amuhan naga bai kokai kana support lagi ase koina moi hello hi guys so once again welcome back to my channel to so manuke I hope moila family members kan moila family kan so manui bale thakibo kona biswas ase to moi aru apnian ke bisi duk khobor ekta moi bisi duk laga ekta video loina ahi ase to mane etu tu ki ase kole tu khelma te ekta church hawa pani pra bia kuri dise to itu karne moi itula video loina ahi ase to amoi bisi kotha na kurina moi topic te gosibo to topic te na gosa agete moila komba manu moila nautun manu moila channel dikhi paise kole tu subscribe kuri dibi like kuri dibi aru share kuri dibi kona apnian ke request korna moi koi ase aru first of all moi age content de apni dikhi thakibo moi age content de ekta charity laga blog charity la video banate to moi especially moi la go to tik nai kile mane amoi ke whatsapp te niga moi ke phatai na thakise to moi itu phata manu ke moi phone kuri na ki apni tu moi ke link phata tu social media te halibo enia koise oi social media te tu already haliluise olebi social media te laga tu mane amokhan la kotha mane amokhan laga language te bra zmela language te bra news update kuri dise olebi to bishi bang manu mohan news to update to di dise olebi zmela kotha na buja khan bishi thakibo itu karne to apni nagamis pra olebi aru explain kuri dibi nia koise itu karne moi itula video tu lohina ahi ase to mane taikhan pra to taikhan tu manu kum taikhan tu nika ase taikhan pra bi welcome kurna ase to mane kun modot kurumon ase na itu karne to ahibi to topic te gusi jabo to mane nika ase to taikhan ke moi hodina nia hoise to oi apni pra bi parise kole to hali dibi nia koise to acha tik ase koina moi to moi bi hali dibo kono moi itu video content tu banala ase to achanak enika hawa pani Nagaland te ahate enika khelma busti te parent district under de ase to khelma busti te enika hawa pani pra itu girja tu church tu urana girai dise to girai dia tu itu karne to taikhan tu manu bi komti ase aru mohan naga bai kokai kana support lagi ase koina moi phale pra janai dia to taikhan pra bi welcome ase oi sorom ase enika manu late ekta enika mangibo kolebi ekdom opai nai kile mane manu komti ase aru itu porse budget bin ko na thaka una ase itu karne taikhan itu laga karne kuri ase to moi screenplay de taikhan laga moi hali dibo screen de etu taikhan ki likhi na note ki likhi ase itu kan to moi screen de hali dibo jaga te to pura moi la video play te moi hali dibo aru nika ase to oi nika manu ke nika modot mangi bole holebi ekta to sorom la kotha ase holebi to ki kuro upai nai church ase oi personal la ase kole tu ekta kotha itu to alag hoise na itu tu oi ekdin tu aru banabo paribo holebi tu church tu to satikan ama khan baba khan kiman bi moila video aji itu sa ase to taikhan sabi good friday bi ai ase to good friday to kali ho jase aji thursday ase kali good friday ho jase to easter sunday kini akona taikhan manibo na itu bapna korna ekdom monbi bikhai ho to taikhan tu good friday manibo kole bi diktar hoise aru easter sunday manibo kole diktar hoise to taikhan la girja tu girai dise hawa pra to opai nai itu karne to paratak takala girja building tu aru kothai dibo karne to apni khan la support bil mangi ase moi phale pra bi aru taikhan la side phale pra bi support mangi ase to aru oi kwa nisna moi tinta link hali dibo
GPay laga tinta link hali dibo go description te jana check kori lobi description te pura thakibo details thakibo aru apni khan pra ta khan ki bi contact bi kori lobi contact kurna enika apni khan kimen pare nijor laga nijor la hisab te donate korlo kiman pare na etu hisab te morom pra donate kori dibi kona apni ke moi pale pra etu bi janai dia to aru koan isna etu takhan bi manu bisi kumti ase etu karne enika hua ase to apni khan karne to first of all apni khan ke tu request apni kala modot lobole monona amoi phale pra personal phale pra bi moi apni ke modot pra mangi ase kona etu bi janai dia aru para tak etu la video tu share kori dibi etu all Nagaland te mohan naga bai kokai ke mention ase tate tok pungchibo karne apni khan etu la video tu share kori dibi kona etu apni khan last phale moi tu kwa ase aru apni khan to amoi ki bi comments te kori dibi to kuma manu phathai dise tai khan ke phathai dise kole tu amoi la comment section de bi koi dibi comment section te oi amoi phathai se kole tu I will done kona comments kori dibi kona etu bi koi di ase to kile mane kimen jun pra phathai se kimen jun phatha nai moi najani na thakibo to ne moi ki bi jani bole aru para ta amoi karne bi pray kori dibi aru moi bi gauphat recover hoise kole tu ekbar to moi than jaga de apni khan ki bi moi pungchai dibo jaga te moi apni khan jana dikhai dibo kini ka session de ja ase aru building to aru kini ka shuru hoi ase etu khan bi moi dikhai dibo kona amola viewers khan ke tu bi khobor pungchai di ase to next update te moi etu la khelma la bi moi di dibo to etu la blog karne etu la video karne main te hobo to sai dia manu karne isor pra blessing dibi aru so manu bi bal pra thakibi so manu pra take care korna na to English bi man ko na jane holi bi English bi alo milai dise de तो बाय एंड जय हिंद वंदे मातरम जीत भले आ जाए मौत अब हुआ कामयाब ना बचा किसी का खौफ अब शोहरत पाली मैंने दौलत पाली पापा की छाती चौड़ी के सामने टिकेगा कौन